kondukta kan barangay as in SK election. Kaiba, ang bilog na tropa kan DZGB News and Public Affairs. Boses kan barangay, pinakamahiwas, pinakamakaskas, as in pinakakomprehensibo na election coverage sa Albay. Ini ang Boses kan barangay. Boses kan barangay sa DZGB. Always number one, always at your service. Aray na hapon, Boses kan Barangay special broadcast. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Lunes. Ang satuyang broadcast po, nadadangog ngunyan sa DCGB, asin po sa 97.1 OK FM. Sa panginginot po yan, Station Manager Sugar Asukar. Asin po kasarabay ta dyan si PM DJ Tuyang, ang babaying pinakamahamis kontra sa diabetes. Pero kaya nabaliktad Mga partner niya to, mga tugang sa tuyang tabulation center, ngunyang pong paghahapon. Ang sa tuyang mga volunteers from SL Technological College Foundation. Salamat po sa SL. Mga tugang, ang sa tuyang reliable partners sa tuyang tabulation and operation quick count kan DCGB Boses kan Barangay. Alas 3:05 na po. Ang sa tuyang assumption niya itong na pag-aaga, closed na po ang mga voting centers ngunyan. Pero kung igwa pa, mga natada dyan na nakapila, pag-abot ka na alas 3, iyan po akomodaron iyan dapat kan mga teachers na yaon po dyan sa mga eskwelahan. Siring man, mga tugang may mga na-delay kasubago, kaya halat-halaton niya to. Kung na po ang sitwasyon, mga tugang sa mga eskwelahan digdi po sa bilog na probinsya Kanalbay, Legazpi City, asin Daragalbay. Aramon tadaw, mga tugang ang primerong report, situation, hali po dyan sa lawas, kay ba po si Pading Al Armario. Pading Al, good afternoon, go ahead. Good afternoon, Padi. Sinarado na ang gate kan Taysan Elementary School alas 3:05. Okay. Ang dilinganin in 5 minutes. Ang pag sarado, pero may mga gusto pa ko ta magboto. Na nasa tinampo pa, kasi ang patakaran pag alas 3 talagang sarado na. Yes. Ang may gate ang Taysan Elementary School. Yung digdi ang samuyang San Pedro digdi na nagsarado kan gate. Si Brad Manding Arevalo, siya tabi padi ang PPC chairman kan parokya kan Taysan, Paris Pastoral Council. Si Brad Manding tabi Arevalo, Bibi Henry, oro na tatabi iba pang mga pakapunan and patakaran sa mga oras na si Henry tabi. Brad. Hello Brad, good afternoon po. Maray na hapon po, BP. Assessment tabi sir, sa nangyaring burutuhan mo niya na hapon from PPCRV. Kung hindi ako nasasala po kang estimate, siguro po mga nasa 80% naman po mga botante na Nakaboto. Opo. Okay. So, ay, correct ko lang tabi, BP, siguro advance lang surilo ni Kuya Al. So, base duman sa prelumin ni Madam Principal, 3 p.m. po kami nagsarado. Yeah, okay. Correct. Alas 3 po din hapon. Pero kung igwa pang nawalat dyan sa compound kang eskwelahan or sa pintuan mismo kan voting center na nakapila, dapat po sir maakomodar yan. Opo. Actually po, alam mahalaba pa talaga sa ibang kunyan, lalo na sa SK po. Siyempre, baraguhan magburoto. Tapos dua po ang pibubutuhan ninda. So medyo halawig ang pagboto. Medyo halaba po ang pila duman sa room kang mga may kang SK po. Yes. Okay. Sir, good luck po sa Indo and padagos kitang maantaba ito ba yung sitwasyon dyan sa may partikan Barangay Taysan. Mabuhay po kamo, PPCRB. Opo, salamat po, BP. Opo. Paringal. Thank you, Brad Manding Revalo. Sa mga tabi ding Paris Pastoral Council Chairman. Siya, ano po? Ano po? Di na nagapalog po sa Diyos. Dahil naman. Ining, ano ito naglago yun Anong tuyo mo tabi? Ay, emergency ni. Emergency. Alin naglaog? Ine. Anong emergency yan? Anong emergency? Sa ambulansya ito, dahil man, sa medical team pala nito. Okay. Tabi ko laog. Kaya manay tabi, masayin ka po? Maboto? Mailing ka kanis kutin nyo. Dahil ka naman naboto. Sige. Okay. Sige. Okay, so anyway, tabi, pare. Yun yan ang sitwasyon digdi. Antabay na kita sa result tabi taon-taon. Okay. Thank you.
Thank you pa rin live from Taysan Elementary School. Mga tugang nakatutok po niya na sa gabos na mga area sa Bilog na Albay at sa tuyang mga pagriba. Northern Barangay, ang po dyan si Kuya A, kasabay si Mary Grace Barangkel. Southern Barangay, Paringal Armario, Gogon Central, SM Sugar Ray, Can OKFM, Kabangan Elementary School, Jenny Balyaran, Ibalon, Angel Mustasa, and Legazpi Port Elementary School. Sa SM, si Joshua Bino, kasabay po ang Legazpi Port area. Sa San Roque, siringman si Angel Elsa Rawis, Buragwis, Bigaa, Padang Bugtong, si Roy, Balingasa po, si Esco Driver, Kang OKFM, Sapuro, Joshua Bino, and Lamba Victory Village, etc. Alright, may flash report muna. Standby muna Joshua and Angel. May flash report si Jimmy Nasalita. Boss. Ali po dyan mga tugang sa Tercer Distrito, probinsya Canalbay. DCGB Flash Report. Jim, ano nangyari? Yes, Pipi, may dadalaganon akong sarong lugar ta may gadanda, may gadan. Mhm. Sandali lang ta. Ano ang nangyari? Anong initial report? Initial information na akalap niya to diyan sa may area kan bypass or Kirangay area. Okay. Tamang-tama ta. So, piloto ko, auto nang una nagpasiring sa baligang tamabuto, mahabol kan oras. Oo. Dalaganon ko nang una lunad dan sa kuyang kabayo. Malunad ako dito sa kabayo ko. Anong initial report tabi, Jim? Ano nangyari? May nakuha ng gadan. May nakuha ang gadan? Barangay? Dahil ko pa masabutan kung bypass or Kirangay. Basta dyan sa dyan sa Kamalig. Kamalig. Okay. Proceed ako sa Hipatoracan Police. Out naman ako. Thank you, Jimmy. DCGB Flash Report. Standby po sa detalye kang flash report na nanako ang gadan sa may partikan Kamalig Albay. Ramon tanan sitwasyon sa kinamugtakan po ni Joshua Bino. Joshua, kumusta dyan? Hello, Joshua. So, BP, hello. Yes, go. Maray na hapon sa mga parantabay. Location pa, yung ito sa Puro Elementary School. Ang voting center kan Barangay Puro, Legazpi City. Cut off na, BP. Dahil naki mga naghabol pa para mag-boto. Digdi sa siyam na presinto kan Puro Elementary School. Pero susog sa pakipag-ulay ka sa nagkaperang mga electoral board, paingala mo na ng date, makakangod to. Taday pa nagkakaraon sa mga volunteer Iyo, teachers. kahirak man. Pagkakaon ng gabi, kasi damapoon ka na, kumbaga, puspusan ng iskotinyo, pagbilang na ka na mga boto. Mauran-uran, tigahanap ko so, supervising officer Digdi. Nag-share na ako madali ta, mauran-uran. Pero ang general situation dito, cut off na, alas 3, nagsarado na yung votong center digdi sa Puro Elementary School, and yun ang update. May pa nagpopoon kan pagbilang ta makahirap pa niya ning mga volunteer teachers ta alas 3 mapon pa sa nang magpangud to ta kasubago naging diretso. So pag-receive ninda pagpalaog nin mga butante para maghabol ka na cut off na alas 3 tabi dito. Okay. Sige. Okay. So, bigyan mo na ko masurtambay habang nag-uran ta kung magpunay ni isipin nyo, tutukan ta na. Sige na, babalikan ta kada lang dyan. Talay pa man Diyos, waki-action sa lugar na yan. Standby ka na muna dyan. Dumang kita sa kinamugtakan ni Angel Mustasa. Ilingon ta daw po kung nagpuuna ang canvassing o pagbilang nin boto dyan sa iyang kinamumugtakan. Kung di po ko nasasala, yaon siya sa Ibalon or Legazpi Port Elementary School. Angel, good afternoon. Kumusta dyan? Yes, good afternoon tabi VP Henrias and good afternoon naman sa mga parantabay. Yaw na ko digdingon niya ligi sa Legazpi Port Elementary School kung saan eksaktong alas 3 ni na pagkahapon mismong si school principal Maria Grolio ang nagsarado tabi VP kang gate para alas 3 pagkahapon day na makalaog sa mga day pa man na nakakaboto. And kasubago VP, duman naghanap na ako kang pinakasalit na voting kana presinto digdi which is ang tig-expect po ninda is 148 na dapat na magboto pero nasa 15 po VP ang daidig din nakaboto. And kasubago kasabay kan pagsarado kang gate, ito namang sutig roll call po baga VP sa mga pangaran kan mga kandidato na tiga-apod just in case na sa vicinity kan lugar. Tulong beses ini VP nga tiga-apod kang itong sa mga election officer duman sa Laucan presinto ining precinct number cluster number 294 para dito sa 0334A. And ngunyan VP para maaraman ta kung ano na ang magiging Angel, sandali lang. Standby ka dyan. Tadgulay pa madyang ki-action sa kinamumugtakan mo. I-check kung istay ka magpagpatulo na, ilag mo na muna si Angie da kung igwa ng recount siya kung may canvassing na si Angie.
Tapos itong madangog kung may nagpuon. Ans, kami na Ans, kumusta? May nagbilang na dyan? Yes, good afternoon VP, good afternoon sa mga parantabay. As of now, ang sitwasyon digdi sa mga area sa Albay District, haros nagsasarado pa man sa mga gate. Okay, Dahil pa rin okay. na nangyari VP Dahil action pati manood sa nangyaring Escotillo. pagbilang, actual counting of votes, wala pa? Yes, siring kan sitwasyon kay Joshua Cotabago, haros nagsaramo-samo ko ng mga electoral board Sige. Okay, tabi Ans. Standby ka na dyan, ha? Babalikan ta ka na lang, tabi, ano? Maghanap kaya kita ki-action mo niya na pagkahapon. Balikan ko sa Angel. Angel, come in. Yes po, VP. Ngunyan, taybanan ko na si School Principal, Mama Maria Grolio. Kasi siring na kami duman, VP, sa pinakasalit na pintorig sa Legacy Fort Elementary School. Kung sa ingani, kasi bago nabanggit ko na pinag-roll call na itong sa mga... Igwan ang presento na nagpuunang magbilang? Wara pa po as of now po, VP, nasa pag-iipos po pagpaining mga presinto digdi sa ining sa mga barangay digdi po, VP, ining Baybay, Pigkali, SN Sabang. Nasa preparasyon pa sila para pag-puon po ka itong mano-manong pagbilang sa mga balota. Tulong barangay pala niyaon dyan. Opo, VP. Okay, sige. Actually, VP, nagpuon na po digdi pa lang sa cluster 294 sa barangay Pigkali. Sige daw. Ano, paki-describe kang pigigibo? Go ahead. Kung liladawan ta dito sa mga paraan tabay, may isa raw duman na teacher na nasa duman sa blackboard na tatali ito po baga BP na nagbabalbis. And niya nigdis mga personahes sa nitong sa PPCRB, may mga kanya-kanyang watchers. Tapos nasa duwa ini yung teachers man po may nagkukuha aki balota hali duman sa ballot boxes. Tapos babasahon ini duman BP. Okay. Medyo So, kumusta? Nagpuna day pa? Ngunang BP, sa separate pa lang itong mga balota para sa barangay, asin sa mga sasanggunian. Ayun. Okay. So, baka madali na yan. Opo, VP. Actually, kung liladawan ta, ang tig-expect ko itong mga nakasurat po baga sa blackboard sa mga pangaran kan mga kandidato. Ito pala po, VP, may papel na dakula na gari siya white cartolina. Tabulation sheet. Tabulation sheet yan. Oo. Opo, ining tally board, nakadukot na siya duman, VP. Ini pa lang digdi sa tiglibot ning mga presinto sa Legacy Fort Elementary School. Ini pa lang, VP, ang may nakadukot na tally board, itong sa tally sheet. And tigseparar na itoong sa mga balota para sa sangguniang kabataan and sa barangay. Okay. Okay. For now, BP, mapuo na ining pag-sutig ako na iskutinyo para digdi sa cluster 294-0334-A para po digdi sa barangay Pigkali. Pigkali. Most probably baka yan ang mainot dyan sa sa eskwela na yan, ano? Pigkali? Opo, VP. Opo. Okay, sige. Kuhan ta VP nin mga informasyon pa ko na as of now, pero itong bago mga 2:30 ng pagkahapon, nasa 90% itong voters turnout hindi po sa tulong barangay. Nasa kaibanan sa VP si Mama Maria Grolio, ang Legacy Port Elementary School head para maaraman taon po si sitwasyon. Hello, Dr. Eve. Good afternoon, tabi, ma'am. Good afternoon. Opo, ma'am, kumusta po ang sitwasyon? May estimate po kamo kung how many percent po ang voters turnout per barangay po ngayon na hapon? Actually, digdi sir sa Pigkali, almost 90%. And the rest, parang nasa 95%. Opo. I see. Madam, kumusta? Naging smooth man sudalagan po since this morning, ano? Yes po, very smooth. Systematic po. Although there are some mga pero na-resolve naman. Iyo po, opo. Dahil man po mga voters na nawawara ang pangaran o whatever, mga usual bagang concern ta sa COMELEC? Ang pinakaano po, wala sa master list. Ayun. Yan ang concern nito, wala sa master list. Oh. Sabi mo, mag-ano ka mo sa COMELEC because we cannot do anything about Yes. that. Siyempre ma-verify kan sa COMELEC kung na ang pangaran niya. So daw, madam, okay na po? All systems go na po para sa tuyang counting? They're preparing na for the mano-mano iskutinyo. Iyon? Garin ba? Nakulan papapaaskan mo niya na hapon, ano? Opo. Dr. Eve, salamat ma'am. Good luck po sa inyo. Mabuhay po ka mo. Thank you po. Welcome din po, sir. Opo, thank you. And Angel?
So, yan po, VP, and may ghost na school principal ng Legazpi Port Elementary School. Actually, VP, para gustuhan sa indang pagseparar ka itong mga balota. Pero madali ini, VP, matatapos kasi ang expected 148 ang mga maboto digdi, pero nabawasan ini 15 dahil sa dahil nakaabot. So, ini, VP, ang pinakasalit na presinto niya po digdi sa barangay Tigkale. And then, totoo, malipat akong digdi sa barangay Sabang. And then sa barangay Baybay. And malipat na po ako sa ibang area. Okay, sige. Pero standby ka na dyan sa ibang mga nagpe-prepare na gano'ng madali sa ng minutos, mapuuna yan eh. Kansa yung initial counting mo niya na paghahapon. Ako, parang po ni VP, mabalik po giraray ako para at least halitabag po bagang nangog na nag-i-sustain ining mga election officers na po. Okay, sige. Yung mga sa VP, ang mga pangyayari dito sa Legazpi Port Elementary School para sa bosses sa Can Barangay Special Coverage and DCGB, para sa Barangay Sangguniang Kabataan Election. Ako po, si Angel Gonzalo. Thank you, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Padagos ka muna kantabay, mga tugang sa boses Can Barangay, Can DCGB, as in po, Can OK FM 97.1. Gusto ko, okay ka. Balikan ta daw ang sitwasyon sa Albay District. Kay ba po si Ans Galero. Good afternoon, Ans. Yes, maray na hapon, Giraray Tabigiti, maray na hapon sa mga pakantabay. Haros nagpipreparar paligdi sa Albay Central School, pero ang expected na maiinot na matapos iyon precinct number 1 digdi sa nasambitan ng eskwelahan dahil sa precinct number 1, Barangay 13 NVP, sa 198 sa naman ang mga registered voters na nagboto digdi. Pero sa present VP, arasikaso ko na sa mga ballot boxes, sa mga ballots, dangan nagprepara naman kan mga tally sheets para taud-taud siguro pag naayos na o kaya na-finalize na yung mga ginaramit na balota. Anytime man VP, mapuon naman na eskutinyo, manumano hinidigdi sa Albay Central School. Okay. So far, digdi VP sa Albay District, piglalauman kong madali magtuon kan eskutinyo itong precinct number 1 sa Barangay 13 kan Sudad and sa BU's College of Science. Same man ang bilang kan na botante 198 man para manili sa precinct 179 kan EM's Barrio South. Ayun. So yan VP, so far monitoring pa kami digdi ni Kuya Boy sa sitwasyon kan pagpuon mismo kan eskutinyo kasi inian so far na may pinakadiit na numero kan mga botante sa Albay District. Okay, So okay. far VP, kay Bahal si Boy, Ans Galero, DCGP. Thank you so much, Ann, sa report. Alas 3:21 na po din pagkahapon. Dahil pa kita kinare-receiving informasyon. Nagwa na mga tugang ki mga barangay o mga precincts sa satuyang palibot na nagpo na po kan sa indang canvassing nin mga boto. Ha? Ang pagbilang niyan, manual po yan. Ha? Bako arog kang last election ta sa national and local elections na automated po yan. Kaya ang gigibong kan mga teachers, sa saro-saroon mga tugang nababasahon ang pangaran kan binuto nindo na kapitan. Kagawad asin sangguni ang kabataan. Duwang balota po yan, mga tugang na babasahon ninda. So mga nagboto, mga voters na nag-edad nin 18 hanggang 30 anyos, ngunyan pong aldaw. Kasabay kaya dyan na maboto sinda kan SK, asin sangguni barangay officials. Kaya so nag-edad na 31 pataas, ang bubutuhan ninda, mga tugang tabi, paarap ang binutuhan ninda para sa kapitan asin kagawad. So yan tabi ang sitwasyon diyan. Kaya pinagsisiperate po so para sa SK, pinagsisiperate mga tugang so para sa barangay na balota. Duwa kaya sarong halaba, sarong halipot. Kanagbuto ako kasubago. Sabi kan teacher duman sa ano nga sir sa imo? Garong nga sir di ka nga sa halaba, taaki ka pa. Sa tuya tabi mga tugang na quick count ngunyang pong aldaw hanggang sa aga hatod po sa Indokang SL Technological College Foundation Incorporated. Salamat po kay Ma'am Rose Ray, kay Madam Hanilet Soreda, buda kay Madam Lead, no? So gabustang mga teachers diyan sa SL, kasabay niya to tabi digdi si Sir
na Ace, tama tabi Tresha? Sir Ace Tabis, ang teacher kang teacher tabi sa SL na yaong po digdi sa Samuya na nagap sa pag-supervise kan Samuyang Tabulation Center sa computers, and of course si Tuyang si Adin boda sa Tresha para po sa Samuyang Technical Department para po sa pagreparo kan resulta kan eleksyon. Hello? Hello, Sir Ronald Burgos po, ang WGB Philippines. Yes, sir. Ano po may paglilingkod? Hello, Sir Ronald Burgos, Philippines, from WGB. Ay, salamat po. Salamat po. Opo. Yun man lang po. Ayun, nawawala. Alright, sige daw. Dumang kita kay Jomar Bien. Aramong tadaw ang sitwasyon sa Primer Distrito, Canalbay. Baka lamang may nakatapos na dyan. Hello, Jomar. Come in. Kumusta? Salamat, BP Henry. Ano na ko digdi sa Barangay 2 sa Malilipot, Albay. Ang barangay na may pinakadiit na butante. Labi sa ng 700 ang butante digdi. Sa Bali duwang clustered precinct. Tapos na ang burutuhan. Opo. Kaya lang dahil pa man nakakapuon kan pagbilang tapig aayos paninda. So mga sugabos na papeles, pigpirmaan, uron ni digdi birisi una dahil mo na makauron ta so mga BEI so mga clerk sige nang artikaso kong papeles pero nakabantay naman digdi so gabos na watcher para halaton ang pagbilang mariparo na more or less 790 na mga butante digdi sa barangay 2 mga 100 ang day nagpakaboto. Ang rason bako na day nagboto kadaklan kundi day man naguruli. Sakul ang day nagguruli ali sa ibang lugar kaya ababa sana ang turnout digdi sa tarong presinto mga 40 ang day nag boto out of 340 pero mga 280 lang ang nagboto. Tapos duman sa saro mga 50 man ang day nagboto. So pigiling-iling ko ini ang pagabot sa pagbirilingan, naalo sa rabay na magbibirilang ining ani undigding tulong barangay sa Malilipot Central School. Pero kung ilingon ta, pwede tanang masabi na ang inot na matatapos pagbilang ining barangay 2 dahil ta bali ang nagpakaboto sa nadigdi halos nasa labisan ng 600. So, ito sa nagbibilangon. Yung mananggan. Ini ang babantayan ta ini ang siguradong magkakaigwa kang enot na resulta. Duman sa Tabaco South Central Elementary School, ali pa lang ako duman, dakulunong pa ang nakapila maski nagalastres na BP Henry. Dahil ang duman, igo duman na sarong barangay na 3,600 data o 3,500 subutante. And dai tulos nagpakaboto dahil so mauranon and kaya kan pagagi ko duman na mag-aalas 3 haralabaon ng pila. Speaking lao man ito man ang saro sa magiging pinakahodyan man duman sa syudad kan Tabaco sa pagbibilang. Ayun. Kaya nga natabibi pa rin sitwasyon digdi sa First District, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Abay po kitang nadangog mga tugang sa 97.1 OKFM digdi po sa siyudad ni Legazpi. Hello, good afternoon. Hello? Hello po, good afternoon. Alright, nawawala. Sige, alas 3:27 na oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Antabayanan po ang satuya na luway-luway, alagad sigurado, klarado. Mga tugang na reports kan mga boto nin mga kapitan, kagawad, asin SK, sa iba po pong barangay, digdi po sa Legazpi, Daraga, asin Magin, mga tugang sa bilog na probinsya Canalbay. Kasarabay po niya to na katuwang sa satuya tabing canvassing. Iyo po mga tugang ang mga scholars kang DCGB. Salamat po sa mga magurang na nagtugot na sa indang mga aki makatuwang para po sa tuya tabi na barangay elections ngunyan tabing pagkahapon. Igwa kaming 17 na scholars, mga tugang kang DCGB, nag-eskwela po dyan sa SL, and sa mga estudyante man kan SL na pinagkuhan ni Sir Ace, katuwang niya itong ngunyan digdi, buda sa mga volunteers para po sa tuyang quick
count po kan mga boto kan sa tuyang mga kandidato. Hello, good afternoon. Hello. Hello po, sir. Yes, good afternoon po. Ano po may paglilingkod? Ronald Bonapos po, sa WGB. Opo, ano po? Ronald Bonapos po, BPN. Ano? Hello, sir Ronald Bonapos Deko, po. sige po, okay, deko nakasabutan. Basta nadangog ko, WGB. Okay, alas 3:29 na, mga tugang sa Pilipinas, so mga nakatutok po, mga tugang sa Satuya na Facebook broadcast, ngunyan tabing paghahapon na sa Bilog na Mundo, maray na hapon po sa Indogabos. Habang kamo, nakaantabay, mga tugang sa DCGB, salamaton po sa padagos sa pagtutok ngunya na hapon igdi po sa tuya na programa. Good afternoon tabi kay Cynthia Regino. Yan, at saka congratulations daw to all candidates be an sports minded po, win or loss to be served. Tama, amigo, di ba? Maging sports lang kita. Gana o daog, kung gana man kita, maging humble kita, mga tugang sa tuya tabing padagos na pagserbis sa mga barangay, asin sunodon tabi ang mga naipangako nindo sa mga barangay. Kaya lang ngunyan, ang nahiling ko na mga campaign posters o mga kampanya kan ibagari, bako klarado ang sa endang mga plataforma di. I do not know, bako klarado ang sa endang mga tugang na iba na mga plataforma. Bako arog kan mga panahon talaga nagkaigwak-iwan, pero kita po na mga botante na madesisyon kayan, kung ano sa nagigribuhon, oras mga tugang na makatukaw dyan po sa tuya na konseho din barangay, asin po sa konseho kan sangguniang konseho kan sangguniang kabataan, dili po mga tugang sa tuya tabi na nasyon. Alright, sabi ni Rondon Ricaport, BP, garuso report nindo ito sa tabako, bako daw. Gari bako man, ay, baka man ang gadiyo. Ito nag-upload. Ani, kung di nakapunbok sa kuya so number, baka man ang garuso reporter na ito. Thank you, Tabi. Tabi, mga kababayan, aramon tatabi dyan sa Daraga. Mga tugang, matindi man ang labanan dyan, lalo na po sa Barangay Sagpun. Matindi pa ang labanan dyan. Alright, balikan ta daw si Angel Mustasa. Baka nagpuuna po ang canvassing dyan sa Legazpi Port or sa Ibalon Elementary School. Angel, good afternoon. Kumusta na dyan? Yes, good afternoon tabi BPS and good afternoon sa mga Parantabay. Nagpuuna po ang pag-iskutin nyo digdi sa cluster 294. Luay, tabi Angel, ilaog ta na sa tuyang tabulation center, ha? Okay, precinct number? Cluster 294. 2? 94. 94? Precinct number 03. Den na siguro, so clustered number na lang siguro para mas klarado. Okay po. Pero ang presinto tabi, Angel? Saro pa lang po in EVP. Okay. Clustered precinct 294. Yes po. Barangay 30 Pigcale, Legazpi. Barangay 30 Pigcale, Legazpi. O, tabulation center, okay ba tayo dyan? Ready na po ba tayo? Tabulation center. Sige, Angel, go. Ito ako po VPN na linya digdi po kay Sir Jofres Yes, siya po ang damagun sa po VPN na Ako okay. Check. Sige da. John Eli Ceroriales. Rizel Napoli. Anong posisyon na tabi, Angel? Sa sangguniang kabataan po. Sige, later na lang muna. Tabulation center. Sige lang, dagugunta na muna ini. Sige, go ahead. Ini po VP sa primerong 10 ballot boxes. Pero nang balota so na binasa? Pandua pa lang po. Pandua. Pantalo po. Third ballot. Isano Joyce Habak. Member, Sangguniang Kabataan. Iskay ni. Abinya Marie Rangasaho. Apudaka Lawrence Hill Basaliote.
Basalyote John Christian Aicardo. Bulawan John Kian Sinporoso. Araw Joshua. Espinosa Lance Oro. Dakulo na kandidato, ano? Yasol Axel J. Ekal. Pang-apat na po ni VP. Fourth ballot. Chairperson, Bulawan Carl Andre. Pag sinabing chairperson, so ano yan tabi, Angel? Member, SK Chairman po ni VP. Awang piginot nila sa SK? Opo, SK po muna na piginot ninda. Kasubago. Sige. Kasubago VP, bago po mag-puon iniong iskutin yung pagbilang, ipigpasabot muna duman sa mga watchers, sa mga dapat nindang hilingon, itong supagpili po baga, pag-separate po baga VP. SK so ininot palan. Opo, SK po. Sige. muna, VP. Okay. Sige. Iko lang. Then na muna, standby na muna tabulation center. To habang Okay. dahil pamantabi, Jimmy, ki-report Angel, ilog muna muna. Sige daw, daw kung tadaw. Okay po, VP. Okay po. Chairperson, Bulawan Carl Andre Austero. Austero. Member, Sangguniang Kabataan, Napoles, Razel, Civiliano. Nothing wrong. Ako na pulis dyan yun. Next, Chairperson, Carl Andre Bulawan. Sangguniang Kabataan Member, Apodaka Lawrence Hill. Cruz Angel Jerica Escobi. Joshua Ara. Wala na pong sunod. Next ballot. Ikiparan, Angel. Next, Chairperson, Sangguniang Kabataan, Bulawan Carl Austero. Austero. Member, Sangguniang Kabataan, Araw Joshua. Bulawan John Sinproso. Madanday ka mo na gano'n nung kanti ba? Karantun ba? Ay wala, palas o na yan. Okay, duwa lang po ma'am. Hanggang kay Bulawan lang. Okay. Next, Ano po yan, VP? Natalotang ininot dyan tabi. Kwan Angel so SK. Di ko lang po, VP, sure kung ano sirosong ko sa kalinot nila sa mga sangguniang kabataan po. Ano? Puro muna SK yan? Puro po ni VP SK. Iniana na Iwa. inastigling paskil sa tally board po. Tamay nag-react digdi. Opo. Barangay results ngaya shall be read first before SK. That is in the rules. Day ko din Iyo, sige, anyway. sige. Sige. Board ko Later. Iyo, ano? Opo. Danggon sa VP, supang siyam na po na balot. So, 10 balota. So, madahon mo kung sisang leading sa SK, ha? Okay po, okay Sige. po, VP. Pang pito po ni VP na balot ako. Chairperson, Sangguniang Kabataan, Bulawan Carl Andre. Member, Sangguniang Kabataan, Dan Apodaco. John Eli Teroriales. Joshua Arab. Razel Napoles. Espinosa Lance. Marfil Catherine James. Axel J. Yasol. Last ballot po ni VP naman sa first Balot. Ikapirang balota? 10? Sangguniang Kabataan, Opo, VP. 10. Bulawan Carl Andre Austero. Member, Sangguniang Kabataan, Teroriales John Eni Ato. Wala na niya. So, yan Wala po, na. VP. Ay, Sumadaha daw tabi primerong, SK, Chairman. Sa primerong sampulong balota po, VP, nanginginak po digdi si Bulawan Carl Andre Austero na may 6 Bulawan. Pira. Bulawan Carl Andre 6. 6. Apo. Sunod. Lesano Joyce
4 po. VP. Lizano, 4. Ayun. So, 10 mananggad dari. Apo. 10 mananggad. Okay. Isabay ko po, VP, sa mga miyembro kan Sangguniang Kabataan. Sige na. Taday pa magina-standby na ibang report. Sige daw. Okay po, VP. Pigkali. Dito po, VP, sa members ng Sangguniang Kabataan, si Abinya, iba po siya ni Tulong Boto, Apodaca Lawrence Hill, may 5. Araw Joshua, iba po nin 5. Basaliote Zanrishan, 4. Bulawan Jankian, 3. Cruz Angel, 2. Okay. Igay po VP na ikapito, si Espinosa Lance, iba po nin Isip, 4. Marfil Paserin Saro. Okay. Sige. Napolis, 5. Robles Mark, 2 po. Rosas, 4. Okay na tabi yan, Angel? Okay na yan? VP, mahanap ako digdi Kalag-kalagi daw dyan sa iba sa barangay. Uli nga ng reaction kan sa rong listener ta. Tatawin sa rules kang COMELEC. Opo, VP. Barangay resulta na dapat inot na babasahon Kung balik ta dyan. Anyway, do not know kung anong rason. Opo, okay, VP. Mahanap ako digdi sa compound kan La Legazpi Port Elementary School na Sige daw. po una po Sa barangay. magbilang para sa barangay po, VP. Mabalik po ako, VP, once na nakahanap po ako. Okay, thank you so much. Mga tugang taod-taod ta ingkod niya to yung gabos-gabos na. Abang niya nagupon-pon pa sana. Later tabi, babalikan tang tabulation center. Mga tugang para dyan. Ha? Alright, balikan ta po ang flash report ni Jimmy Nasalita kasabago. DCGB Flash Report. Iningon ta mga tugang kung totoo mananggad na may nako ang gadan dyan sa may partikan Kirangay kan Kamaligalbay. DCGB on assignment. Jim, ano nangyari Jim? Gadan ba talaga? VP, confirm mananggad. 26 anyo soltero. Okay. Nahiling na sana sa ibaba kan Diki and payuan to Minama Aligado. Pasado digdi sa investigador sa Kamalig PNP and sagkod sa mga oras na ini dahil pa maintindihan kung natatayaon ini taga Puro 4 Tagaytay ikinakuha so nasabing persona sa ibaba na kan halangkaw na Diki tabi bibi. Then nahiling na lang ini kaso bago takasubang iba pala ninipiga para harana. Okay. Kaso bago na lang na may nakahiling na agihan na igwa ni nakando sa duman sa baba and dahil man ni nahilingan ni na ano man na tama sa lawas o kung ano basta ito sa pagtubod na itong tama sa payo so pagka hungkang na duman sa Diki bako man ni related sa bako election related tabi Jimmy bako man related sa election bako ba siya nga kandidato ano. As of the moment, under investigation ini. Okay. Kamalig PNP. Dahil man sa kung ano? Bako man sa kandidato? Bako man. Wala man ini relasyon sa election. Okay. So, ayan man lang ang informasyon na pinagtaw sa tuya. Hindi ako na bangkay kani sa St. Peter. Opo. Okay. Okay. So yan, bibihan sa tuyang follow-up. Kasabay niya to si Sir Noel Pawing Martiniana. And sa pangalan man ni Madam Evelyn Austero, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa flash report. Hali po dyan sa Kamaligalbay. CGB Flash Report. Aramunta daw ang sitwasyon mga tugang sa Lando National nasa National Monitoring Center po ngunyan sa tuyang pag-iriba Pio Fernandez. Pio, good afternoon. Tabi, go ahead. Yes, good afternoon. VP Henry, good afternoon sa mga paraantabay. May natapos na bilisanan, tulos-tulos na VP Henry. 30 minutos na kinonsumo. Pagkatapos na poon kasubago VP Henry, pinaghanap niya to. So, nagkapira na pilot testing area man baga sa automated barangay elections. Oh, the best ade. Roger, nangyari ini sa sarong presinto duman sa barangay Pasong Tamo sa Quezon City, Tabi, Henry. Okay. At natapos ang 30 minutos, tapos tulos? Ang bilangan sa sarong kwarto.
And ang sabi kan mga komisyonado na yaon dumanhali sa COMELEC, dahil nga ni siguro abutan daang alas 5, sugabos nga mga presinto, mga kwarto duman sa barangay Pasong Tamo ito, sa elementary school, matatapos na ang bilangan, asin na proklamar na ang kapitan na nanggarana o kaya nanggana, pati na sa mga konsyales, kasabay na sa SK Tabibi Pedri, over. Sana all. Adi, Roger. sana arugban ka sa mga masunod na panahon. Ano? Ta-testing yan, di ba? Testing? Roger. Pilot testing yan. Roger, pilot testing area, talaga yan so pinag-uugid niya to sa tuyang satellite, binirig niya to ng todo, tinarget na naman sa Pasong Tamo. Natutukan mo ng ganitong Pasong Tamo. Roger. Narimati, sa rong kwarto mismo tabi Henry, The best. mga 25 minutos na, tapos ang bilangan. Roger, Ang tanis ginabata mo dyan, Pio. Ilang pa kasi iba pa mga kwarto duman na heavily populated ito ng mga botantes, kaya iyon sa pinagibong testing area para sa automated election kaya sa barangay asin sa guni ang kabataan niya 2020. Ang ginibo dyan, gari pareho kang election kang itong national and local elections? Nagamit ki Smartmatic, arugayan, o computer system? Roger. Yeah. Roger, positive tabi ito na BP Henry, araw ka ng sistema, igwa man yan in mga ito so counting machines. Yes, vote counting machine. Vote count So, mga machine. BCM. Oo, BCM. Roger. Yeah. And then itong sa mga resibo na halabaon, iyo ang pahiling sa prensa nationwide. The best. As in, duman na pinagbasa man sa mga nagkakuro ang boto, duman sa presintong ito, and simultaneous sa kataraning pag mga kwarto mga ito tabi ni Henry, iyo naman ang pinagigibo, and then nga, dapat natapos alas 5:30, tapos ang barangay na ito tabi ni Henry. Very good. Roger. So yan, laging successful man, so pilot testing area, saka inot-inotin pagkakataon sa bilog na Pilipinas tabi Henry, Henry, mga pinagtutukan dito sa tuyang monitoring studio sa Old Albay District. Dito sa tuyang location, ako po si Pio Fernandez para sa Barangay PSA Election Special Coverage. Boses kan Barangay. Boses kan ZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Alright, thank you Pio ho. Magayon itong bareta na ito ha. Dahil po mga tugang ki concern, dahil pong problema. Makaskas na nabilang tulo sa rong presento sa laog ki 30 minutos. Aram tulo sa resulta kang boto, mga tugang sa Pasong Tamo, saro sa mga presento naman. Yan ang pinaghihiling baga na sitwasyon. Mga tugang na pwedeng gibon sa bilog na Pilipinas para maging automated na po pati ang barangay as in SK election. 14 minutos na, mga tugang makalipas ang alas 3, may kinaraman po sa padagos niya itong pagtutugay-gay canvassing. Ngunyan tabing hapon, digdi po sa Decision Bicol, sa Boses kan Barangay, sa DCGB as in po sa 97.1 OK FM. Aramonta daw ang kinamumugtakan ni Joshua Bino dyan sa may partikan Barangay Puro. Baka may nagbibilang na dyan. Kami, Joshua. Yes, Piti, maray na hapon sa mga Parantabay. Tumal na nagbuod ang iskotinyo hindi sa cluster number 306 kan Barangay Puro, Legazpi City, Cavite. Nakasarap pa sa ng balot sa Atilagobata. Halos sa tuduman sa presinto ta balot sa kung madangog ang Tabi, Joshua, sumadahon mo ha. Joshua, tatod sumadahon mo. Talalawag tayo yan sa tabulation center. Sige, go ahead. Okay. Puro. Bako garing klarado. Clear ang audio dyan ni Joshua? Typo. Tapos si Balo, Napoleon Lopez. Okay, Limpo. Bawat Typo Edmel. Typo Jerry.
Pavel Almin. Almin. Bahoy Almin. Osaita. Wala kayo sila. Toledo. Aparte. Okay. Next, wala. Next. Olimpo. Okay. Aparte. Gaito. Gaito Jerry. Gaito Edmel. Edmel po. Gaito Edmel. Kasi Venus Edmel. Venus na. Venus na. Tapos Osaita Angel. Opo. Bahoy Erin. Barrio. Tan. Barrio. Nagawa. Napase. Bahoy Erin. Barrio Negato. Junior Gallardo. Ayun. Daito Jerry Gregorio. Brota Nani Malao. Venus sa Bulyon. Perang balota na tabi, Joshua? Maka anong pasa na? Medyo makwan, ano? Medyo mababloy talaga pag araw kayo ng fight na manual. Taon, basta na, standby mo na ka mo sa tabulation center, pagdakul-dakul na sa kata sa madahon. Mako John? Oo. Sige po. Naka anong pasa na? BP na kuan. Naka-anong pasa na? Isang leading. Balota. Isang leading. Sa anong? Leading si Olimpo. Olimpo. Na may 5. Lima. And Saro si Marios. Okay. Olimpo versus Barrios. Okay. Wala lang. Pagkiraray, maki. First 6 ballots, ha? Sige. Next, Barrio Jerry. Next, Kagawa. Mahina. Kuan, Joshua? Ang laog? Manipis? Ilaza, Fabian. Yan. Ilaza. Ininot yan sa barangay, di ba? Barangay. BP, barangay. Yeah, okay. Olimpo. Ano? Olimpo. Nakagawan. Kaito. Edmel. Derek Kaito. Toledo. Henry. Bahoy Henry. Next ballot. Bene. Okay, Benu. Next, Abate. Okay, Joshua. Medyo bako kaya para sa audio mo. Isumada mo sa mga first 20 ballots tabi taon ha. Bumalik ka na lang. Okay. Mga first 20 ballots or maski 50 ballots para ma-record na sa tabulation center, ha? Roger. Okay. Asok daw nasa 7 pa na. Medyo maluya talaga ang dalaga. Medyo na mamaguhan kita. Bago pinatood kan araw kaning manual counting. Di ba? Medyo maluya ang dalaga. Tapos babasang maray so pangarap na dito. Pag nagbasa na so chairman, otro naman kay itong so duwa niya lang staff. So saro, taga Valdez. Kaya daw. Si chairman, may echo. Si chairman, babasahon so boto, igwa kinagbabaldes. Tapos igwa pa kay sir na nagdodobol Valdez. Tama man. Para di masala, di ba? Siguro maray. So
pito pa siya na dito mabalik ako siguro taon. Taon sa mga 20 o 30 o 50 nganing dakol-dakol na lamang ha. Para may record ta na sa tabulation, okay? Okay, sige. okay. So, yan mo na dito sa Puro Elementary School. Joshua, DCGB. Alright, thank you Joshua live from Puro Elementary School. Balikan ta po ang situation. Mga tugang sa monitoring center sa Lado Nacional. Kaya ba po si Pio Fernandez. Ping, good afternoon, Giraray. Go. Yes, thank you so much, Tabi Giraray, VP Henry. Good afternoon sa mga parantabay. Ibinusol ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Nagkakapirang minutos pa sa natabi, VP Henry, ang pagtatarang pagkatapos na magkaiguan ng press briefing duman sa Metro Manila. Ang plano na pulinason, linigon, gabos na listahan kan mga botante na maabot na mga taon in preparation sa 2028 elections over. Gari may desisyon na tulo siya, ano? Natapos pa sa ng barangay, nasa kabangaanan pa lang kita kang barangay election, ano? Roger, ayun ang plano na nagbutwa ini sa pagmamonitor kan COMELEC Manila mismo. Itong mga kariribukan kan mga nagkakawararang pangaran sa listahan kan mga botantes. Yes, Kung kaya pinag-unabitan ni Chairman George Erwin Garcia na pag-aadala ninda, kung mapupuli na sa mga maabot na bulan, kung mga punasuno na gabos lugod na mga lista kan botante, magpuon sa pinakapuon na Giraray, at kayang-kaya daw yan kan COMELEC, may mga saro hanggang 2 o 3 bulan na magparehistro. Mapuon? Roger. Roger, tanganing niya malinig ang listahan tabi, VP Henry, over. Kung baga, populasyon ining sa mga yaon mo niya na existido list of voters. Kita gabos na nakarehistro ngon yan, pupunason yan, i-dismantle yan, imbalido yan gabos. Roger. Marehistro kitang bago. Roger, positive to that, VP Pwede Henry. man mananggad, para mananggad maklaro ang gabos na pangaran, pwede, di ba? Para malinig talagang eleksyon ta. Roger, tanganing mawala dahil yung pauro-utro ng sistema and may posibilidad na ini magagamit sa masunod na 2028 elections over. Yes. Midterm. National yun, di ba? Presidential election yan, 2028? Yes, Roger. Positive, VP Henry. And nagbuto nga na yan, yun na nga ni VP Henry, basado sa saindang monitoring nationwide. Gulpi sa mga reklamo kan mga nagkakawarang mga listahan min mga botantes. Roger. And yun yan ang saro sa mga mayor na ipinahayag ni Chairman Erwin Garcia, George Erwin Garcia, mismo kan Commission on Election. Pero pag-aadalan yan ng todo-todo, tananing mawala na dahil na magparakautro ang araw kayo na sitwasyon kada best na ikuning eleksyon, hindi sa satuyang nasyon. Okay. So yan tabi ni Henry, and pinag-confirma rin niya na halos gabos sarado na ng mga precincts, polling precincts sa bilog na nasyon. Ang pwera ka nagkakampira duman sa Kabindanawan na late na nagpuon dahilan sa nagkakapirang peace and order concern sa nasabi ng area. Okay. Sa tuyang National Monitoring Center, ako po si Pio Fernandez para sa Boses Kan Barangay, the DCGBS 97.1 OK FM coverage. Over and out. Salamat, Pio, sa report. Kan Barangay. Boses Kan Barangay. Election coverage. Paghatod ng mga impormasyon asin resulta sa kondukta kan barangay asin SK election. Kaiba, ang bilog na tropa kan DCGB News and Public Affairs. Boses Kan Barangay. Pinakamahiwas, pinakamakaskas, asin pinakakomprehensibo na election coverage sa Albay. Ini ang Boses Kan Barangay. Boses Kan Barangay. Sa DCGB. Always number 1. Always at your service. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Almost 1 hour na po ang nangyayari. Pagkatapos na magsaratabi, mga tugang ang burutuhan kasabago.
Mga tugang, halos sarong oras na ang satuyang pinag-aabangan. Iyan patabing sa rono, iyan dua. Ta, di ko kaya. Nagatagas na ang pangako. Maluyang kaya ako sa lipot, ha? Nagatagas na ang pangako. Maliputo ng ano, sirsbot. Patantaling ako, gari, mapupakuan na, nagkikidit na. Alright. Sige daw, mga tugang, 1 minuto bago mag alas 4. Balikan ta po si Angel Mostaza. Diyan po sa Legazpi Port area. Angel? Yes, good afternoon, Tabi VP. As in, good afternoon, Graray sa mga paraan tabay. Nagkakapira na sinatabi ni VP na balota para sa sangguniang kabataan. Lik po sa cluster 294. Pira na sana? Mga nasa 4 na lang po ni VP Tapos na balota para sa SK. Tapos na? Kung ilalawan to Tabi VP. Angel, madali lang yes, po, VP. 4 na lang na balota. Tapos na ang pagbasakan balota sa SK? Yes po, VP. Diyan sa presentong yan. Apo. Pwede na yan. Sumadahon mo na. Takay puntang resulta sa SK. Medyo nagkakarelibungan lang, VP. Kasi may mga nicknames, may mga damugon sa VP ang ano ni Sir Joker. May kung ka na tabi yan, Angel, may sumada ka na kumpira ng boto? VP, katayang kulig dito nagtatali sa papel. Nangingenot si VP sa... alam ko na. I-record na tabi yan. Sige. Precinct number? Cluster number 294. 294, Barangay? Pigkale. Tabulation Center tabi. Barangay Pigkale, SK Chairman. Clustered Precinct number 294. Yes po, VP. Sandali lang. Okay na po? Ready na ang tabulation center natin? Pigkale? Ayun na. Tidaw go signal kung ready na po ang satuyang tabulation. Trisha, tidaw kung go signal tabi di kung ready na. Okay na? Sige na. Ready na sin na? Okay. Barangay Pigkale, SK Chairman, Clustered Precinct number 294. SK Chairman, go. SK Chairman, Bulawan. 16. 50. Hindi po, VP. 16. 16. Sorry. Bulawan 15. 15. 16. 16. Ako may diferensyan talinga ko pala. Sandali. SK Chairman. Bulawan 16. This is Go. Lizano 6. 20. Sorry. Lizano 20. 20. Yes po. Okay. Yun lang? Apo. Sangguniang kabataan number. Abinya 12. Apudaka 18. Araw 14. Basalyote 8. Bulawan Jantian Siyam. Cruz 15. Espinosa 22. Isip saglit ng dipid. 9. 9. Apo. Marfil 16. Napolis 18. Robles 11. Rojas parakpakan na. Ano na yan? 18. Tapos last balot na po kaya ni VP na tigbabasa ni Sir Joker. Sige. Last balot yan. Apo. Tapos na? Yes po, VP. Di pira na susumada ta kung tapos na kwan. Kung ini sir, kung sa digdi po sa sangguniang kabataan na chairperson, nangingenat po rin VP si Lizano Joy. Alat, luway nini. Tapig record tabi yan. Uliton mo. Uliton mo. Okay. Lizano 21 na. Iyo. Lizano 21. Bulawan 17. So sa presento na iyan,
Precinct number 294, leading si Lizano. Opo, VP. 21 ang boto, Bulawan 17. Yes po, VP. Tama? Oh, very good. Okay? Okay na? Good na? Good na yan? Ini po, VP, na resulta digdikan sangguniang kabataan, na picturean ko naman so resulta duman sa papel ko. I-send ko na lang dito sa tabulation. Then, okay na. Just proceed with the details, tabi, Angel. Okay. Okay na yan. Okay na. Operation. Okay. Yan nagigibuhon mo. Internal operation ta yan, ha? Okay po, VP. Okay. Sige. O, di ining presenton 294 clustered precinct sa SK, tapos na. Opo, VP. Okay. So, ulitin ko, Lizano, 21, Bulawan, 17. SK Chairman. Yes. Okay, very good. Okay na, meron pa? And masunod na kani VP, iyon para sa barangay. Barangay. Ano, mapumpar sa na magbilang yan? Mapun pa lang po VP, tigay-clean pa naman sige. sa mga watchers. And kung ilalawin po ng VP, bako na lang sa mga watchers ang nilagay sa loob ng classroom. At din po sa mga supportadores VP. Okay, very good. Standby ka dyan, tabi, Angel, ha? Tama, mabilang pa man yan, and magantabay sa mga tagapigkalita. Taon, may report ka dyan sa presentong yan para sa mga kapitan asin kagawad. Apo, VP. Okay? Hindi po ang Standby ka na pinakasalit digdi dyan. o Yes. voter presinto, digdi po sa Legazpi Fort Elementary School. Very good. Okay, sige. Babalikan pa ka. Yes po, VP. Sana all binabalikan. Ako po, VP. Salamat po. You're right. Thank you so much. Mga tugang sa live from Ibalon Central School, Angel Mostasa, presento 294, clustered precinct yan para po sa Barangay Pigale. Aramon ta daw ang sitwasyon kay Jenny Balyaran. Yaon po siya sa may Kabangan Elementary School. Jenny, kumusta niyan? Maray na pagkahapon, VP Henry, maray na hapon sa gabos sa mga parantaban. Sa ngunye, nakatapos pa sa mag-sort ang mga balota, nagkapipirang mga presinto digdi sa kuyang location sa Barangay 19 Kabangan. Si nagpapadagos na ang pagprepara para sa pagbilang. Sa ngunye, VP Henry, may kada presinto, kada barangay, igwa po ni duwang clustered precinct, which is kasabay po duman so SK and Kagawad sa Pigbanga Sinda, depende po sa bilang ka mga residentes na yaon digdi. Digdi sa Kabaangan, igwa kita ning apat na barangay na yaon digdi. Asin sa ngunyen, padagos pa VP Henry ang pagpreparar. Siguro po, so ibang precinct sa paglibot-libot ko, tulo, 3 to 5 ballots pa sa VP Henry ang nabubuksan at nabibilang. Pero ngayon VP Henry, kaibahan ko ang sa pamayo po digdi ka PPCRV sa Kabaangan na aramon taman sa indang monitoring kung kamusta man po tayo ang po digdi si Madam Rosel Cortez para po sa impormasyon. Madam, kamusta po ang pagmumonitor nila digdi base po sa PPCRV? Kamusta po live po sa DCGB with Sir Henry Mased? Madam, good afternoon. Hello po, good afternoon po, sir. Tapos na po ba ang bilangan sa ang botohan sa gabos na presento diyan sa Kabangan Elementary School? Ang pagboto tapos na. Gabos na po? Gabos na po. So bali at the moment po na ang kada presinto or kada classroom nagpuo na po kan sa indang pag-sort out kan mga balota hali po mismo sa ballot boxes. And ang nagkapira po mga presinto nagpupuo naman po sindang mag-burobaldis kan mga boto. Opo. Kumusta po ang naging sitwasyong kamburotohan tabi hanggang ngunyan na nagkakanbasing na kita, madam? So far po matuninong man ang kaganapan ang mga pangyayari di sa tuyang vicinity. So sa muya po kaya sa St. Rafael Archangel kan Legazpi, halos gabos man po ng mga nakaputan, may mga minor events man sana ang mga nangyayari or mga nare-report sa muya. But so far tranquilo po ang kagabusan. Opo. Thank you, ma'am. Salamat pong maray. Mabuhay po ang PPCRV. Yan. Thank you po, Sir Henry. Opo. Welcome po, Jen. Sige po. Okay, so yan po, VP Henry, si Madam Rosel Cortez, ka PPCRV, digdi po, live sa Kabaangan. Asin, sa kunya VP Henry, nanuntaranta na, kumbaga sabi nga ni VP Henry, so iba nagtatakig na, so base naman sa nakaulay ko sa ngayon, nagtatakig na kung ano ang resulta ka ini VP Henry na borotohan sa pinagigibong apat na barangay digdi sa Kabaangan. Okay, so yan po ang latest digdi, hali sa luwas, Jenny Balyaran. Thank you, Jenny. Live from Kabangan Elementary School. Duman daw kita kay Ange Galero. Ange, kumusta dyan?
Mga pag-iriba tabi dyan sa field, arog ka ini, taday ko kaya kumasaro sarong matawan ng instruction, unless na may dakulang istorya po sa lugar. Please refrain from interview sa ibatang mga pag-iriba dyan, kung dahil man kidakulang istorya. Ang importante kaya angon yan sa coverage iyo po ang resulta kang burutuhan kan sa tuya tabi na mga kababayan. Unless na may dakula pong istorya na kay puhanta po ki interview. Okay? Ange, kami na Ange. Yes, good afternoon VP, good afternoon sa mga parantabay. Nagpuunaan na eskutinyo digdi sa Cluster Precinct 243A and B sa Albay Central School. Ini para sa Barangay 14 Ilawod. Natapos na VP ang first 10 kan na mga boto ang digdi si Anong barangay taban Ange? Barangay 14 Ilawod. Barangay 14. Tabulation center please. Barangay 14 Ilawod. Cluster Precinct number 243A and B. 243A and B. 243A and B, Barangay 14 Ilawod. Go. Yes, as of now, VP, pantay ang duwang kapitan. Tig-anom na boto mo yan. Lalag na antabi. Bakunado ka ng reporting diretso na kita sa number. Ngarang kang kapitan, numero. Yes. Abas ka apelyido sana. Go. Tanak ang tabulation, pig-record yan. Apelyido. Arevalo 6. Arevalo 6. Aike 7. So, iyan ang sa first ka na barangay kapitan. Sa barangay Kagawad Apion 3. Okay. Sige lang, okay lang yan. Idiretso mo. Apion 3, area 2 over. Another Ringo Marites 5 o 5. Baba sa 4. Bilin na Saro 1. Borlag Datan 3. 5 or 5. Demesa 3. Diocaresa 2. Esquela 2. Or sa 8 or 8. Janico Sham or 9. Another Janico Osonia and si Stravis 2 or 3. Okay. Sige, pasensya na ka mo sa tabulation na dit pa man sana kaya medyo pipabilo ko muna siya. Tod pag volume na yan, magayon na pagdangogon yan. Yes, okay. So sige. far, Chairman. Tay pa VP, digdi sinunod din da Ininutso barangay. So barangay Captain, yung big follow ninda. Okay, may instruction da sa inda sa Commission on Elections or COMELEC. So far digdi sa kuyang area. Hindi pa sanaan na voting precinct VP na nakapuon na mag-iskutinyo. So iba mapuon pa lang may mga pigaran siya kaso pa digdi. And siguro ang sunod kini sa barangay 13 mapuon pigsusort na mga balota kan SK and kan barangay okay. members. Sige, lugod tabian. Basta, siya incumbent yan sa barangay 14? Si Kapitan Gerald Aike. Iguana siya ki 7, si Arevalo Anom. Yes. So medyo close fight dito sa first precinct kan barangay 14. Alright. Very good. VP, yan ang sitwasyon digdi. Primerong presinto na nagpoon ka na eskutinyo digdi sa Albay Central School. Kaya si Boy, ang Escalero, Thank you, Ann, sa report. Hali po dyan sa luwas. So, barangay Kagawad, to lang papadakulun ta muna ang barangay Kagawad. Dakulunon baga yan? Dakulunon. Alam ba ulo ng Kagawad? Dakulunon po yan. Ang Kagawad po, pagdakul na, ang kukuon milang po kan sa first top 8. So, pinakainot po na 8 na Kagawad. Iyo po ang kukuanon mi tabi. Para po makwantabi nindo yan, sabi nga ni masumada ta kuno sa top 8 na Kagawad sa Sanggunian Barangay. Alright. Duman daw kita kay Pading Alarmario, mga tugang, oras natin, 4:12 na. Oras po sa Pilipinas.
Padagos ko muna kang tabay sa DCGB asin po sa 97.1 OKFM. Boses kan Barangay. Padingal kamin, good afternoon. Yes, good afternoon. Padidigdi sa Taysan Elementary School. Nagbibilang naman sa cluster number 381. Maliang pa Barangay Taisan, cluster precinct number 381. 381. Barangay Taisan, clustered precinct number 381. No, cluster number 381. Present number, apat na crescento ini. Okay. For precinct number. So cluster lang pa pwede na gayod? Cluster number 381. 381. Okay. Composin ni apat na presento. Ano, may precinct number sinda, day man ano? Igwa. Ay, sige pala, pagkasurat tabi padingal. Digdi sa tabulation. Present number. Number 04 34 34 34 C. C. Sin Charlie. Carabao. Charlie. Okay. 04 34 C. Charlie. Tapos 04 04 35 35 A. A as in alpha. Aha. 04 35 A. Aha. Go ahead. Halo ini, oning sunod sa SK ini. Halo-halo sin data clustered na nga ni. Alam ko na pare, may resulta na ini na cluster present sa barangay? Igwa kundi bago pa ini continuous pa siya. Dahil ka kisumada maski nga pera pa sana dyan? Igwa naman. Sige daw. I-record tanangan na diretso na kita. Okay. Sa barangay mo na kita. Barangay. Igilid na mo na itong SK. Opo, later tatod sa SK pagkatapos kayo ng barangay. SK. Ngayon taha, sirapon ko lang sa kapitan ko na kita. Ano ni, difficile pa mailing sa kagawad. So, Kapitan. Maski ka ba kapitan sana pare, okay lang tabi. Kapitan lang muna. Kapitan. Rosin. 15. Rosin 15. 15. Rosin 15. 15. Go ahead. Asaytono. Asaytono 5. 5. Yan. Continuous pan bilangan. Kaya magkalaban yan pa din, Kapitan? One-on-one yan. One-on-one. Duwa man lang. Rosin and Asaytono. Dawagonta. Continuous ang bilangan. Unang barangay, Albert Asaytulo. Kagawad, G. Yan, nawawara pa din. So, iski, may buto ka na tabi dyan kumpira? Igwa, kundi, siripong ko, ha? Sige, alam ko na. So, cluster percent ko na tabi pa din? So, clustered percent. Clustered percent, SK. SK. Duay ni. Sige. 434C. 434 C. C. Tapos 435A. 435A. SK. SK, go ahead. Sige, pongkuan result. Sige. Atin. Siripon ko lang. Aho. Aloy-loy lang ba dito? Makaistol ba kayo? Yo. Nasabutan ta pare. No problem tabi. Take your time. Nasabutan ta yan. Alejo. 8. Alejo 8. 8. Antones Saro. 1. Saro. Tapos ano ini? SK mo nini? Wake up day. So sa SK. Wala kasi. Sige lang. Okay lang, sige lang. Hindi ko nahiling mo rin. Basta sa pang tulo, Bulawan pala na Bulawan. Tulo. 3 votes. Tapos, ano yung panapat na SK? Chairman yan. Kagawad. Okay na, SK lang kita pa de, tabi muna. Bako pa clear. Pare, oo. Bako clear pa de. Sige, bako klarado, dahil na muna. Dahil na, nagpumpaman sana.
Nagkupuan pa sa kaya. Yeah. Ako ito Okay lang, Colorado, okay lang, I-cancel tayo itong sa data sa SK. Okay lang. Dahil ko na clear maray. Okay, no problem. Kagawad pala nito. Okay. Babasa. Sige, Anyway, okay. at least Kapitan, may pending na kita sa primerong bungkaras tigdi sa duwang clustered percent Yes. number 434C. Yeah. O 0434C tapos 0435A. A, yes. 15 kay Rosin, 5 kay 5. Aceitono. Aceitono. Alright, good. Very Iyan good. lang muna. Iyan lang tabi. Yep. Pade. Okay, pare. Alright, thank you so much. Live from Taysan Elementary School. Igwa na kita trend na nakukuha dyan po sa amin. May buto na kitang nakuha dyan sa laban na yan. Balikan ta daw si Ans Galero. Alam mo ta daw ang location niya. Anong barangay daw ini? Come in, Ans. Good afternoon. Yes, good afternoon, VP. Good afternoon sa mga paraantabay. Yaon, magraray ako sa Albay Central School. Cluster precinct number 252A, as in 253A. Clustered precinct number 252A. 252A. Tapos 253A. 253A. Barangay? Barangay 15, Ilawod. East, Barangay 15. 15 Ilawod East. Tama? East po. East. Ilawod East. Okay. Yes. Punong barangay? Punong barangay Azotea Erlim. Azotea. This is 17. 17. 17. Roger. For punong barangay, Buenaflor. Buenaflor. Vladimir. Pira? 12. 12. 112. Buenaflor 112. Copy. Sa barangay o kaya Sanggunian, barangay Kagawad. Sanggunian Barangay Kagawad. Barangay Kagawad. Sige. Agripa Jamil. Agripa 17. 17. Atutubo. Atotobo 9. 9. Azotea Sander. Azotea Sander 19. 19. De La Rosa. De La Rosa 8. 8. 8. Diamante. Diamante 18. 18. 18. Hile. Hile Siyam. 9. Roger. Hana Sunod, Hana 10. 10. 1-0. Sunod VP Manzanido Manzanido 18. 18. Sunod Mendoza Mendoza 9. 9. Sunod Nas Nas 19. 19. Restum Restum 9. Pira 9. 9. 9. Romero Romero 12. 12. Tapos Villenas 7. Villenas Oo. 7. 7. 7. 7. 7. Alright. Sige, SK. So, dahil pa VP. Wala pa? Okay. Okay. No problem. Okay, so, yan tabi. ko na VP. Digdi sa cluster precinct 252A as in 253A. Para yan sa barangay 15, Ilawod East. Kaya Bad Opo. Boy, Ans Galero. Thank you, Ans, sa report. Balikan ta po ang sitwasyon sa Lado National Monitoring Center. Kaya ba po si Pio Fernandez. Ping, kamen, kumusta dyan? Yes, BP Henry, good afternoon, giraray sa mga paraantabay. Halangkaw, ang naging turnout tabi BP Henry, at pag nagboroto para sa barangay asing Sanggunian Kabataan elections doon yan na taon. Ini ipinag-confirmar giraray ni Chairman George Erwin Garcia kan Commission on Elections. Pagkatapos na umidabot daw ini sa puon 72, sundo 75%. Halik naman sa kagabsan kan mga registered voters, combined na initabi BP Henry, halik sa mga uskay asin sa mga regular voters mo yan na kinagkondukta na pilihan dahil pa nakakaperang oras ang lumilinis ang aktual na bortuhan. Mantang kalado naman ka na Philippine National Police
sa paagi ka na BILG bilang yan na nakakapropot sa inda, ipinahayag ni Secretary Benor Avalos kan BILG na generalmente matrangkilo ang naging pirilian, undog na pirilian sa mga oras na ini, apera kan may nagsuntukan na grupo kadaklang kayo higuman sa may parting Mindanao, igwag yung pinaning sinapak na kandidatong incumbent na kapitan. Nagkakapi-kapi duman sa Manila. Pangyayari sa mga baka. Pinakpo yung ini. Henry, igwanin duman naman sa may Palawan. Sige, imagine ko na paghigop mo kang kape sa pakon ka, nag-trip sa kape sa law pa sa angimot mo. Okay. Henry. And duman sa may Palawan, igwaning pinarakit na mga balota mula election paraphernalias. And so dumabag kasubago, so pinag-report ni NB Mar kasubago pag-aga na may linusog na nagkapirang polling precincts mga kwarto na may nangaragadan nga ning duwa. Pero ang pera kayang tabi ni Henry, sagod sa mga oras na pasado sa pahayag ni DILG Secretary Benor Avalos na ini mayor na insidenteng nakapugol sa mayor pagdalagan kan pirilian niya na taon. Very good. So yan ang mga dagdag na informasyon na linidis sa tuyang National Monitoring Center para sa Boses kan Barangay, the DCGB 97.1 election coverage. Ako po, si Pio Fernandez. Thank you, Pio, sa report. Mga istorya, mga tugang na very important, significante po. May kinaraman sa eleksyon mo niyan sa bilog na Pilipinas. Balikan ta daw si Angel Mustaza. Angel, location please. Yes, good afternoon to VP at good afternoon sa mga parantabay. Nagtuon na to VP na magbasa si Sir Jocrey sa na primerong 10 balota para sa barangay, itong mga kandidato sa barangay po sa Kapitan, sagod sa Kagawad. Matiyon ta po VP ang mga pantulo na po na balota para sa barangay Sigale sa Cluster Precinct 294. Sige daw. Pirang first 10 ballots tabi yan, Angel? Yes po, first 10 Pirang balota pa sana, tulo pa sana. Opo. Sige, dito mo na ipag-record ta. Dagugunta mo sa trending dyan ha, sa tabulation ha. Okay, sige, go ahead. I-under mo muna, tabang dahil pa mang report na naka-standby, go ahead. Altera, Lester, Ayunmedo. Altera, number 3. Segundo, Kebe, Civiliano. Maray pa ang buti si Sir. Persado pa. Ganun, pagbago, persado pa. Emily Bulugarola. Brugalora. Okay na. Nauhin. Emily. Okay. Okay na po. Next. Kapitan, punong barangay. Rico Lamanda Jr. Kagawad, Sangguni ang barangay, Sarusana, Cristina Ramcasaho. Punong barangay. Nabanda, Rico Jr. Santillan. Kagawad, Sangguni ang barangay, Cantilao Maria Teresa. Yan. Guillermo Pibe Civiliano. Apo. Angel. Yes. Balik, pagkatapos 10, balikan ta ka ha. Tapusin mo 10, balikan ta ka tulos ha. Okay. Huwag kang mag-alala, babalikan kita. Ayo. Sana all. Okay? Babalikan kita, hindi kita kakalimutan ha. Tapusin mo 10 na yan, tabalikan ta ka tulos. Ayo. Okay po, baby. Okay, sige. Stop na ka magiro dyan ha. Yaon si Joshua. Anyway, tulong-tulupan sa pigibilang pa sa naka ito. Dapat may record sa tabulation. Alright. Sige daw. Standby muna, Angel. Balikan ta si Joshua Bino. Dumang kita mga tugang sa may partikan barangay. Nasa puro pa si Joshua. Sige daw. Ilan daw kung may record na sa puro na magkukuhaan na pwedeng may record ta sa tuyang tabulation center. Joshua? Yes, BP. Maray na hapon. Maray na hapon sa mga paraantabay. Barangay Puro. Precinct number 350A. Number 3350A. Boda 0351A. 0351A. Ulitong ko tabi, Joshua.
precinct number 350A. Tapos precinct number 0351A. Correct. Tama? Barangay Puro, Puro. Legazpi. Okay. Punong barangay. Partial unofficial result. Yes. Kapitan. Kapitan. Barrios. Barrios. 13. 13. Olimpo. Olimpo. 27. 27. Kagawad. Barrios 13, Olimpo 27. Correct. Okay, go. Kagawad. Bali lang. Na-record ba? Na-record ba yung report ni Joshua? Madali lang, Joshua. Taday ko pa rin nagluwas tigdi, oh. Bali lang, Barrios. Barangay Puro. Yan. Yun na ako na. Yan lang, Yan, alright. Dapat nahiling ko din nga, sigurado kita. Alright? Okay. Sige. Kagawad, Joshua, go. Kagawad. Abache. Abache. 14. 14. Bahoy, Irene. Bahoy. 15. 15. Balderrama. Balderrama. 11. 11. Balhimino. Balhimino. Saro. Saro. Banania Martin. Banania. 5. 5. Barrios Nicasio Jr. Barrios Nicasio Jr. 14. 14. Bilasa. Bilasa. 16. 16. Cardel. Cardel. 7. 7. Daito Jeric. Daito. 27. 27. Daito Roni. Daito Roni. 8. 8. Gruta. Gruta. 16. 16. 16. Opo. Copy. Uzaita. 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 15. 15. Reynoso. Reynoso. 4. Psycho. Ednel. 26. 26. Toledo. Toledo. 7. 7. Velasco. Velasco. 13. 13. And Venus. Venus. 21. 21. Ay, okay. Papunta daw tabi kung ining nasa tabulation, nakakasabot siya nagabos kibikol na numero. Tan mga teenager ba ngon nakasabot kibikol na numero. Nasabutan ang bikol na numero ninda? Nasabutan? Ayun po, pero sa newsroom na manual, medyo, dapat English. Very good. Kasi mo Tagalogin natin? English. Ako kaya, doon ako sa mga teenager tangon yan. Di nasasabutan ang bikol na numero. Paso aki ko, ano experience ako eh. Okay na, Joshua? Okay na, Tito Henry. Okay. Sige, thank you. Thank you so much. Official yan, digi sa barangay po. Umikot ka naman sa ibang lugar taon, may mga request na nga di kitang nare-receive. Sabi kang texter ta, sa Google man po, please, sabi niya, report nyo din po sa Bagong Bayan Elementary School, Legazpi. Sabi kan saro, pwede po sa Bigaa. Ay, basta igo po kita yung mga mother yan. Alright. Pwede po digdi sa Rawis. Yun. Grabe na ang request. Basta na po ta. Gabos po kami may tawod yan. Luluwa-luwa yung pong dadalaganan mo yan. Ha? Sige daw. Balikan ta po si Ange Galero dyan sa Albay District. Kami na, Ange. Ange? Ay, wala. O sige. Balikan ko nga si... Okay na. Sige. Pabalikan ta si Angel John. Wag mong kalimutan si Angel. Babalikan natin yon. Iwalong kita ka ito. Ange? Yes, VP. Yes. Albay Central School man kiraray kita. Cluster Precinct 27A o 270A. Cluster Precincts 270A. 70A. Tapos 271A. 271A. Barangay 16, Kawit East. Barangay 16. Kawit East, Washington. Kawit East, Washington. Alright. Barangay 16. Punong barangay. Abion. Abion. 10. 10.
Rodenas. Rodenas. 17. 17. Luway-luway daw. Dahan-dahan, anak. Dahan-dahan. Sige. Abion. 10. Nagdagdag na VP, 11 na sa. 11 na. Magkaskado na rin. Sana all. Sana all. Opo. Abion. 11. 11. Rodenas. Si Rodenas, 17. 17. 17. Sa Barangay Kagawad VP, Kagawad. Ahero. 4. 4. Albaitar. 5. Pira? 5. 5. Ariate. 16. 16. Aringo. 18. 18. Atutubo. 11. 11. Bachiller. 11. Bilyudo. 5. Espartines. 13. Pira? 13. 1-3. 13. Faktora. Faktura. 13. 1-3. Hakob. 9. 9. Layosa. 4. Maligat. 1. Monforte. 5. 5. Sarapang Monforte, si Joel. Monforte Joel. 12. Ularte. Olarte. 13. 1-3. Postrado 2. 2. Tapos Solis 7. 7. Wala kang retuerma? Retuerma. Wala? I-check ko rin. Sige, okay lang. Mamaya. Anyway, basta dakulan tabian, saan kukonta lang sa mga masunod. So, top 8 na. Yeah. Ay, Rajan, i-correct ko lang VP. Si Postrado pala, 12. Postrado. Wait. Postrado 12. Dadagan mo ng 1. Yan, tabulation. 12. Postrado 12. Sino? Retuerma 2. Okay, good. So, yan VP. And so far, trending dito sa ano. Makadito man. Sige, sa Bakiharayo pa. Dugay na. Wala pa. Dumanan ko VP so mga presinto para sa Barangay 18, Kabangan West. Medyo kalmado duman sa kapitan. Tasaro man sana ang kapitan. So, taud-taud ko na ito balikan ng mga kagawad kayo. Ada yung kalaban? May kalaban sa... Ayun pala ang Barangay 18, tama? Walang kalaban eh. Okay na ito? Okay na. Ang nagdalaga... Anda yung kalaban, 18, Dap-Dap. Di ba? Dap-Dap and Kapantawan. Yan, kay Endabag na ini, maproklama na sana. Kasi nga sa kapitan sa Barangay 18, kandidato? Kandidato si Hisham Ismail. Hisham Ismail. Tapos sa Barangay Dap-Dap, sisingani po ito? Barangay Captain Glenn Barcelona. Kamasala ka. Pagkamalingawan ko. Tapos Barangay Kapantawan. Si Kuya Eric. Kapitan Eric Brizuela. Mga walang kalaban ini, maproklama na lang kayo ini. Okay? Kagawad na lang ang pigharalat. Yeah, okay. O sige. So, yan GP, sitwasyon digdi sa Albay Central School. Lipat kami ni Kuya Boy sa Bagong Bayan Central School. Alright, sige. Sige laro, ni CGB. Thank you, Ann. Balikan ta po si Jomar Bien. Dumang kita sa Premier Distrito Canalbay. Hello, Jomar. Salamat, VP Henry. Good afternoon. Nasa ikapitong balota na ang pigbabasa digdi sa pinakasadik na barangay sa Banuan kan malilipot na igwasananin na sobra 600 na nagpakaboto. Didi kita sa cluster the precinct number 2, duwang presinto ini 2A, 3A. Lusudong maglaban sa 7. 4-3 so score so duwang naglaban, close fight. Madangog daw kitang madali, madagog galata malaw kita. Dangugot ta so iskuteng. Okay. Pangulo na ini Pangulo mo. Okay.
Next, Bunafe LC. Next, Bueno Noel. Bunafe Dante. Bilon Janel. And Bilyen Edna. Next, Punong Barangay, Beth Fernandez. So, yun yan, BP. Okay, okay. Tabla sa dua. Yeah. Tabla sa score mo niyan. Ini ang kinot na matatapos. Di itong sana ini. Duwang cluster precinct na sa total na labisan ng 600 so nagpakaboto. Although 700 may so rehistrado. Medyo na dyan ini kasubago. Medyo na delay sa pagpon. May sarong concern digdi so sarong kandidato. Ang misis na kasyangon yan, misis na. So ibang nag-donate sa iyang tarpaulin, ang gamit na, so apelyido niyang misis. So may agum na siya. Pero ang nakaristro niya, so daraga pa na pangaran. Nagkonsulta ko na sa election officer, so BEI digdi, and ang decision kan election officer, pag nagluwas na sulamenting apelyido sana, so misis na siya, not counted yan, kundi yung first name. Pero kung may kasabay na first name, counted dahil ang tasuluman sana siya na iyo itong first name sa gabos na mga ano ini. Okay. Kaya maski sa lang apelyido, basta yan sa first name, okay yan. Pero kung apelyido sana, dahil ito mabibilang dahil man na nakarestrong araw kayo. Okay. Yan, BP Henry, ang mga development dig dito. At mabalik kita siguro sa final result na kailing sa Barangay 2 sa Malilipot. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Thank you, Jomar. Balikan tapos si Jenny Balyaran. Jenny? Diyan po dyan sa may Kabangan Elementary School, Jenny? Yes, BP Henry, digdi po ako sa Kabangan, Barangay 24, Rizal Street. Barangay 24. Yes, Rizal Street. Precinct numbers 0379B. Pakiulit tabi, Jen. Precinct number? 0379B. Pakiulit? 0379B. 79B. Then, SK379B. Ano? SK379B. SK ni? 379B. Saan ko na yung kabataan? Alright. Okay. Barangay 24, precinct number 0379B. Roger. Punong barangay? Abunda Ricardo Vista. Abunda. Ricardo Vista. Go. 5. Abunda. 5. Asejo Maria Hailey Buendia. Asejo. 1. And si Daet Rodel Reyes. 1. Daet? Rodel Reyes. 1. Romano Irene 2. Romano 2. Sa members kay Sangguniang Barangay, VP Henry, si Abunda Roni Igwang Tulo. Anong pakiulit? 3. Abunda Roni. 3. Arcilia Glenn Doploso 1. Deka kantibula dyan? Igwang Antibula digdi VP Henry. Pira? Wala pa po. Wala. Okay. Arcilia 1. Yes. Arevalo Loida Abelia 3. Arevalo 3. Asejo 2. Asejo 2. Aicardo 2. Aicardo 2. Balantes Robin 1. Balantes. Carlos Baroga 2. Barola 2. Bayanay Jonathan Dominguez 3. Alat ko na. Banaynay? Bayanay. Bayanay. Jonathan 3. Belga Jobet Bandola 2. Belga 2. Vermilio Maria Filipina Ramos 1. Vermilio 1. Calderon John Lester 2. Calderon 2. Daet Fernando 3. Daet 3. And si Espinosa Anali Ayo 1. Espinosa 1. Si Ferrer Florentino Galicia 3 VP Henry, and si Imperial George Chavez Igwang 5. 5. Luluway tapig record tabi yan, Jenny. Okay. Imperial, pera? George Chavez 5.
Okay. Latigay, Euphemia, Barado. May lang. Tayo din ako May lang ha. Imperial 5, tama? Yes po. Okay. Latigay. Latigay, 4. Oh, okay. Labay, Socorro, 2. Labay 2. Legazpi, 1. Legazpi 1. Lumangaya, 1. Lumangaya 1. Nocedo, Jonesio, Toledo, 1. Okay. And si Soto, Consorcia, Evelyn, 1. Yan. Okay. So far, bipahandringan mo na digdi Diyan taon ha, pagdakulan mga boto ka, nagkakonta lang sa first 8 ha. Tagani na makaskas ang counting ta ha. Okay, digdi po bipahandri sa sarong barangay sa Binanuahan West. Binanuahan West. Yes, dakol namin ang bilang kang boto. Sige daw. Precinct number 69A. Wait lang. Binanuahan West, number 69A. 69A. 69B. 69B. Si George Graheda. Kapitan yan Yes po. Tulo ang para kapitan digdi Graheda 25. 25. Wait lang ha, tapigahan na pa. Wait lang Graheda baka na 22 Binanuahan East, tama? Yes, VP. Opo. Graheda Jerry 25. Chara, tama? Yes, Roger po. Jerry Graheda. Si Mirabel. Pira. 25 si Jerry. 25. Si Jerry Josefina Serrano 12. Ano? 12. Sarana? Serrano. Serrano. Mirabel Josefina. Serrano Bakit? Ito, tama. Josefina Mirabel. Roger. Okay, Si 12. Shrona Carmen, igwang 15. Pera? Igwa pong 15, VP Henry. 15. Sarona Carmen. 15. Opo. Okay, sige. Sa SB Barangay, si VP Henry. SK. Sa SB, Sangguniang Asan mo na Barangay. ang barangay? Si Abion Teresita. Okay, Abion Teresita. 25. Pera? 25. 25. Akunya, igwa naman siya ni 19. Ako niya 19. Yes. Si Angolima. Ano? Angolima. 14. 14. Yes. We have here Arcilia Agapito. 15. 15. 15. Si Armenta Ruel Lisay. Armenta. 26. 26. 26. Asyado. We have Asyado 17. 17. Opo. Si Buendia Jose. Buendia. 5. 5. Si Obias, si VP Henry may 7. Si Mirabel Jonar igwang 11. 11. Ang nanginginig po na digdi VP Henry si John D. Joseph. Wait lang. Pero ito, Mirabel, pera? Opo, 11? Mirabel, igwa siya ni 11. Obias. Si Obias, igwang 7. 7. Papa. Roger VP Henry? Papa. Wala? Wala ang papa. Wala, okay. Sige. Ang nanginginig digdi VP Henry muna sa Binanuahan West. Yun po si Alat ko na. Anong East baga kita? Binanuahan East kita Binanuahan West ni VP Henry. West na kita? Barangay 22. Barangay 22 na kita, Binanuahan West. Yes, opo. Anong posisyon yan? VP Henry sa mga SB barangays na mga Alam ko na, naulabitan Jenny Melata, malibong sa tabulation ta, luway-luway So, report mo ka sa bago, Binanuahan East, tama? Yes. So, Barangay. ito VP Henry na report. Barangay. Sa baba, VP Henry, so mga naulabitan ko, dumang po ito sa baba, sa Rizal. Ini po, Binanuahan West ini. Ining i-report mo ngunyan? Yung di pa kita po, VP Henry tapo, sa 0379B. Alat ko na, mali lang dyan, tapit. Mas nalula ako, madali lang. Anong barangay ining i-report mo ngunyan? Dapat sa tabulation ta. Binanuahan West. Binanuahan West. Binanuahan West kita, mga pag-iriba. Opo, yung VP, ito VP Henry, so tulong po nung barangay, sina Jerry, Mirabel, and Shrona, Barangay West. Okay na ito. West.
Binanuahan West po ito. Kasugpon po ini VP Henry kang SB Barangay. Alat ko na, nalibong ako. Nasundan din daw. Nalibong sir so sa tabi. Aliw, naapatay ako nalibong. Madali lang ha. Madali na. Ano yung report mo tabi ng yan, Jenny? Kasugpon po ini VP Henry digdi sa Binanuahan West. SK. Sa ipainok ito pong si John D. Joseph. Dapan mo po VP Henry si John D. Joseph number 10. Binanuahan East ka? 22? Binanuahan West. Anong apelyido? 22. Ano apelyido? D. John Joseph. Joseph. Apelyido? D. DY. DY. Ito na. Okay na, susog na. Okay. Okay na. So, siya VP Henry, kayo ang nangyanatigis sa SB Barangay, digdi sa Binanuahan West. Iguaning almost 48 votes na. John D. DY. Yes, VP Henry. 48 votes. Yes, opo. Okay na? Nakuha na. So, yan po muna ang update digdi sa Rizal Street and Binanuahan West digdi sa Barangay Kabangan Elementary School. Balik na lang po ako VP sa iba pang update. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Thank you, Jen, sa report. Balikan ta po si Angel Mustasa. Angel? Una ako, sir. Lingaw muna ako. Ay, ika pa. Babalikan kita. Huwag kang mag-alala. Ano na iyan na barangay? Pigkali man po giraray, pero sa Pigkali? Apo, second 10 na po. Barangay Pigkali. Apo, Precinct number? 294. Ha? 294. 294. Barangay Pigkali, Precinct number 294. Yes po, VP. Punong barangay? Punong barangay, Labanda, Labanda. 11. 11. Labanda, 11. Lopez, Lopez, 17. 17. Yes po, VP. 17. Loteria, Loteria, 1. 1. Para naman VP duman sa Sangguniang Barangay members. Sangguniang Kabataan members, Luwai. Go. Sangguniang Barangay po, VP, Bako Kabataan. Sangguniang Barangay. Pagawad. Alamo. 13. 30. 13. 13. 13. 13. Alcantara. Alcantara. Bokya. Ah? Bokya. Okay. Alcera. Alcera. 4. 4. Basaliote. Basaliote. 9. 9. Bulawan. Bulawan. Ivy. 7. 7. Bulawan Ramel. Bulawan Ramil. 9. 9. Cansilao. Cansilao. 9. 9. Damaso. Damaso. 4. 4. Daito. Daito. 14. 14. Ecleo. Ano? Ecleo. Ibang pagdangog ko. Nauring, sir. Ecleo. 9. 9. Incenarial. Encinarial. 1. 1. Guillermo. Guillermo. Sampulo. Sampulo. Guillermo Eduardo po ito, VP. Ah? Guillermo Eduardo. Eduardo. Oo. Guillermo Phoebe Sevillano. Guillermo Phoebe Sevillano. 8. 8. Isip Alan. Isip. 6. 6. Si Alan po ito, VP. Apo. Isip Jonalyn. Jonalyn. 7. 7. Laureen Emily. Laurin Emily. Laureen Emily. 4. 4. Lopez Dominic. Lopez. 8. 8. Mapa. Mapa. 8. 8. Mendoza. Mendoza. 12. 12. Pradas. Prada. Saglit lang, VP. Pira? Saglit lang po ta. Bokya, VP. Okay, Bokya. Rangasaho. Rangasaho. 6. Sex. Uy. Ano? 6. Sorry, para luminom mo ikaw na. 6. Para luminom mo ikidiit. Si Ana po ito, VP. Ah?
si Ana. Rangasaho Ana, 6. Yes po. Rangasaho Christina, 4. 4. Rangasaho Romel. Tulong Rangasaho ini. Oo. Opo. Romel. Sigaga na. 7. 7. Romano. Dua. Opo. Yasol. Yasol. Saro. Saro. Alright. So for VP, man lang po ang Okay, may mga request. Ay, ang bye-bye nagboboto. Legazpi Port ali. Legazpi Port VP, malibot ako VP. Grabe ng demand mo ngayon. Pwede nga po, bye-bye naman po, please. May kape po. Luway lang po, ta. Baka may Maluyang kape. mga tugang ang kalaban, pero tatapuson mi po yan ngunya na banggi, ha? Iya po. O, sige. Thank you. Yun muna po VP, first 10. Ang duwang 10, 20 pala. Apo. Para po digis sa barangay Pigtele Cluster Precinct 294. Malibot po ako digis sa iba pang mga presinto and then sa iba pang barangay digis sa Barangay Baybay at in sa Barangay Sabang. Okay. Para po sa special coverage sa DCGB, ako po si Izor Mustada. Salamat. Alright. O, balikan ta po, mga tugang si Ange Galero. Gano'n nagdadakol naman ang buto, ani? Nagdadakol na. Tod-tod po, baka igwa na dyan ki mga kumpleto. Kung may kumpleto na po na mga presento na naagihan nindo, isumadahon na nindo, gabos. Tabi mga pag-iriba, ha? Halimbawa nga dakulo ng clustered precinct yan, sumadahon na gabos kung piratabian, sa rosa ng burugahan po, kan sa tuya tabi na mga boto sa kada presento, kada barangay. Tangani po na madali and volume man tabi ang laog kang boto yan po sa satuya ng mga lugar. Balikan ta po si Ange Galero. Kumusta na kaya ang location kay ni? Kami na, Ange. Alam mo, VP, habang nagdadako lang boto, nagluluya ang lakaw ko. Naguluya? Una, habang nagdakol ang boto, gaya nagluya ang busis ta. Pati ang mga teacher dyan, Malaysian mo, naguluya man yan. Nagtatalingan ako sa mga teacher digdi. Di pa nga kita tapos, madam. Okay, sige, barangay. Location kan DCGB News, Bagong Bayan Central School. Bagong Bayan Central School. Barangay? Bagong Bayan. Bagong Bayan. Ay, dyan. Tulo ining clustered precinct meeting. Okay, madali lang, luluway. Barangay Bagong Bayan, Cluster Precinct number 26A, 27B. 26A, 27B. Barangay Bagong Bayan, 26A, 27B. Okay, madali na pigahanap pa. Yan, alright, very good. Okay na, Angie. Punong barangay. Alyansa. 22. Ranyeses. 22. Pira? 22. Pira? 22. 22 man? Pareho 22. Yes. Ang buto kan dua. Sir. Yun, pareho 22. Alright, go. Kadawad kita, si Dali, Edgar. pagkapon-pon, basta close fight sa barangay niya. Giling ko din nakatutok na bukas. Abarinyo, Kagawan. Barinyo, 12. 12. Alyansa, 17. Pira? 17. 1-3. 7. Pira? 17. 17. I-press mo muna tapos saka ka magtaram. Pindot, taram. 17. Yan, 1-7. Go. Arroyo, 5. 5. Azurin. Oh, sorry. Baka maghanap ka arugan ng kandidato. Palibasa, doong oras ako katabilig di. Asurin. 23. 23. Bachelier, 18. Cardinel. Ano? Cardines? Opo. 15. Kasulya, 21. 21. Marchan, 11. 11. Roger. Minyas, 3. 3. Naze. 13. 1-3. Pado, 1-3. 1-3. Ranyeses Edgardo. 22. 22. Rosal. 12. Sevilla Aaron. 11. 11.
Sevilla William. 13. Tango. Ano no? Tangko. Tangko. Ako na. Tangko. Okay. 5. 5. Vales. 19. Alright. Roger, sa cluster precinct 24A and 25B. Alat ko na. 24A. 25B. 25B. Panahong barangay NVP. Barangay. Bagong Bayan, Giraray. Bagong Bayan. Barangay Bagong Bayan. 24A, 25B. Sir. Okay. Wait lang. Okay na po, mga pag-iriba. Okay na? Ready na? Tapos tayo pa madali lang. Precinct number 24A, 25B. Sir. So kasuba ko na pag-report mo, 26A, 27B. Yan. Ngunyan, 24A, 25B. Barangay, Bagong Bayan. Kapitan. Alianza. 12. Ranieses. 8. 8. Biniribid. 8. Ano yung mga ano yung mga kwanta gari nakikig ano yung 8 ngayon. Okay. Kapitan, Kagawad. Abarinyo. 13. Alianza. 6. Arroyo. 2. Azurin. 13. Batsilyer. 11. Cardines. 3. Kasulya. 6. Marchan. 4. Minyas. 1. Naze. 8. Pado. 4. Ranieses. 5. Rosal. 3. Sevilla. 3. William. 5. Tangko. 2. Vales. 4. Okay? Good. Okay na? Yes, solve na yan. So yan, Libby, medyo mainit-init na laban din dito. Medyo close fight ang kapitan. Magari may trend na matindi dyan sa Barangay Utso, Yes. Okay. So, apat tong barangay ang DDVP, libuton ligo na ni Kuya Boy sa Bagong Bayan Central School. Galero, DCGB. Thank you so much, Ans Galero. Masunod na po pag alas 5, mga tugang News Director Mar de la Cruz, tabi. Joshua, maparam, ilago-lago si Joshua muna tayo yung parahalatin Sige daw, Joshua. Tabi, go ahead, Joshua. Yes, Barangay Buraguis. Buraguis, anyan, matindi ang laban yan sa Buraguis. Adi, Barangay Buraguis. 4 ining presinto tabi, BP. 4 na presento, sinumada mo na sa 4? Ay, very good ka. Nasa sarong cluster lang yun Ayaw, sarong klase. Sige, anong presento yan? Cluster 110. 110, precinct number? Precinct number 0122. Alat. Luway. Barangay Buraguis. Precinct number? 0122A. A. Buda 0122B. 0122B. Okay na. Dua man siya na pala BP. Taong sa baba. ST Pasira mo ang fight mo. Dua. Garapiglansi mo naman ako ST din sa baba pa lang. Kanyari. Barangay Buraguis. Umalay, pigahana pa. Barangay Buraguis. Anong numero kang Buraguis nga ni? Precinct number. Dahil sa numero, barangay ano yan? Barangay Lingaw ko Palibasa ba ko taga-digdig? Okay. Sige. Imamanual na muna. Ano ko yan? Okay. Ulit. Barangay Buraguis, precinct number 0122A, 0122B. Yes. Punong barangay. Ahero. 24.
Bariso. Bariso. 7. 7. Kagawad. Kagawad. Bitchayda. Bitchayda. Siyam. Siyam. Bertes. Ha? Bertes. Bertis. 13. 13. Bolaños Dindo. Bolaños. Dindo. Dindo. 12. 12. Bolaños Michael. Michael. 12. 12. Bolaños Reynante. Bolaños Reynante. 10. Pira? 10. Sampulo. 10. Bolaños Villamor. Bolaños Villamor. 10. 10. Bradicina. Bradicina. 2. 2. Cabria. Ah? Cabria. Cabria. 12. 12. Diego. Ah? Diego. Jigo. Anom. Anom. Ebio. Edio. Anom. Anom. Giriba. Giriba. 5. 5. Hortal. Cortal. Hor. Ah, hortal. Okay. 13. 13. 1-3. Correct. Tama? 1-3. Logroño. Logroño. Tolo. Tolo. Loria. Loria. Anom. Anom. Masinas. Masinas. 4. 4. And Mape. Mape. 7. 7. Marquez. Marquez. Anom. 6. Perez. Perez. Pira? 4. 4. Pésimo. Pésimo. 3. 3. Suarez. Suarez. 8. 8. Tamang. Tamang. 8. 8. Torno. Torno. 7. 7. And Villanueva. Villanueva. 10. 10. Ang Buraguis pa lang, Barangay 58. Barangay 58 ang Buraguis. Okay? Okay, Sige. Para sa official, Buraguis, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua. Alas 5:05 na po. Masunod na, mga tugang si News Director Mardy La Cruz, 5 to 7. Kanyang pong pagkabanggi. Sa paragos niya itong pagbibilang kan mga boto, manual counting sa mga barangay sa bilog na probinsya Canalbay, Ciudad de Legazpi, asin Banwang Daraga. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po alas 9. Taod-taod lang. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. Election coverage. Paghatod nin mga impormasyon asin resulta sa kondukta kan barangay asin SK election. Kaiba ang bilog na tropa kan DCGB News and Public Affairs. Boses kan Barangay. Pinakamahiwas, pinakamakaskas, asin pinakakomprehensibo na election coverage sa Albay. Ini ang Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. Sa DCGB. Always number 1. Always at your service. Ito po si Coco Martin at